Wel Ben, bant ni unwaith eto. Fi'n gwybod mae Cymru wedi chwarae cwpl o gemau cyfeillgar ys i Ryan Giggs gyda yn y gêm gystadleuol go iawn. Os yna bach o gyffro cyn y gêm yma yn ebyn Iwerddon? Os mae pawb yn edrych mlaen nawr i gael y gemau cystadleuol i dechrau. Gêm yn erbyn Iwerddon hefyd, gêm mawr i ni, felly ni'n gobeithio dechrau gyda enll y gêm. Yw i yn gêm fwy ar ôl y gêm ddiwetha yn erbyn Iwerddon pan Cymru'n colli'r cyfle i fyny i gwpan y byd? Falle, so ni'n edrych nôl ar hwnna, ni wedi cael yr amser i symud mlaen ar ôl waren erbyn nhw'r tro diwetha, ond nawr mae'n dechrau newydd ac mae rhaid ni mynd mewn i'r gêm yn barod i wario tîm anodd to. A'r gystadleuaeth newydd yma yn ymges i ddod â gemau cystadleuol mewn yn ytrach na gemau cyfeillgar. Dyn nhw'n dod lot mwy cystadleuol na rhywun fel Iwerddon yng Nghaerdydd hefyd? Na, wrth gwrs, mae nhw'n tîm galed iawn i wario yn erbyn. Mae nhw'n amddiffyn yn da iawn gyda lot o chwaraewr tu ôl i'r bêl ac mae'n siŵr fydd nhw'n gwneud yr un peth to. Ych chi wedi edrych ar y gystadleuaeth newydd na'n ofyn am y fformat, ond yn y bôn mae yna ffordd i gyrraedd y play-offs ar gyfer yr Euros yn hwn, felly mae yna wobr yna. Ie, ac mae'n ffordd i cyrraedd yna sydd ddim yn waren erbyn y tîmau fel Sbaen. Felly mae siawns yna i ni os ni waren dda ac yn credu bod yna yw'r fformat maen nhw eisiau creu ac gobeithio bod ni'n gallu gwneud rhywbeth special rhwng yma. Dim y grŵp hawsa, wrth gwrs, Gwrynedd Iwerddon a Denmarc. Ni ddim yn siŵr ar un o bryd pwy fydd yn chwarae i Denmarc sy'n sefyllfa od. Yw Chwaraewyr Cymru wedi bod yn siarad am hwnna? Na, dim ond nawr wrth wneud cwpl o interviews dar wasg o'n i wedi gweld, o'n i wedi clywed beth sy'n mynd mlaen, ond fel chwaraewr, ni'n mynd i wario yn erbyn unrhyw un. Da ni wedi cael gemau anodd yn erbyn Andorra yn ystod blynyddoedd diwetha, felly pwy bynnag gen i wario, ni'n gwybod bydd e'n gêm anodd.